God. The Lord wasn't joking when he kept it out of me. It wasn't for no reason that he shared his word. He's calling you soul, so you better be believing. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. Sound of solace in the void of the night. Our God is an awesome God. In the midst of the darkness, he created the light. Our God is an awesome God. Judgment and he poured out his soul. Mercy and grace he gave us every promise. All you have was to be forgotten. Our God is an awesome God. God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God. He reigns from heaven above with wisdom, power, and love. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God. Our God is an awesome God. Talo patu tatu e kalesio le nei tai au. Ia malo lava le usu. Ia tali tonu e sau te sauni e whaivi ingai le atua le nei tai au. Ia o te tatalo sauni lo mawhau malo loto. Ia malo tino atua tato te avatu le vi inga whawhitai le atua. Amen. A meisi taulanga pate vi iai le atua le nei tai au.
upu e tolu e whaangata mai le whai upu le 5 ta whaamanuia e le atua i loto le neiva i aso. And I hope that it will bless you as well. Whai mai le tusi, ua o ina atoa o aso, o na watua i lea e keino o le fua o le whanua o le taulanga i a Iova. A o apelu, ua ia a watu fo i le ulua i tama o lana lafu, o e pepeti ai lava. Ua sila mai Iova i a apelu a toa malana taulanga. Ai peita i o kaino, malana taulanga, ua ia le sila i ai. O na ita tele ai le o kaino, ua wha u lava o na mata. Amen. Ta whamanuia lava la le tola o loto awa. O le awa noa a ta ua i o le awa noa, to e ta ua le filifilinga. O le awa noa wa tatou maua ina, e pei lava o keino ma a pelu, e tutusa o la awa noa sa maua, e o si ai le la taulanga i le atua. A o le la filifilinga. Amen. O le la filifilinga i le mea e ave e o si ai le taulanga. Sa ese, amen. A e whai tau e fo ila le tusi, a whamatalo le tusi. O aka le whamakalanga le kusia. Because when you read the kusi for mai, o fua o le la au, o le tau na ave e keino e whaima le taulanga. A e whai taula le avenga le taulanga a pelu. A for mai o le muruai, o le uluai, manu ola na lafu. O e pepeti ai lava. Amen. E fōlinga mai, o keino. Ngā le lakua i le fua e maua mai, ia sau whai e langa taulanga. Amen. Pe kau le ango ia i langa kaulanga le la whai. Amen. Pe fōlinga mai foi o le saua i a whataunu. Ua saua i a whai o le masani. Saua i a whai o le whai. Ao a pelu. O le tangata na filifili. Na filifili i le mea le lei. Le mea e sili. Amene. Oh, God is so good. Amen. Because God does a lot for us. And I say this every time I lead because I know that God does so many good things for us. And I believe that He deserves the best. O le ale mea na ia te oe, o le ale mea le ia te au. Ave e osi le taulanga I le atua awa e tatau. E tatau ia te ia mea umalava. Amen. We're going to sing the song. It's called You Are Awesome in This Place, Mighty God. Let it bless your heart this morning. Amen. As I come into your presence, past the gates of praise, into your sanctuary, till I stand there face to face. I look upon the countenance, I see the fullness of your grace, and I can only bow down and say, You are awesome in this place, mighty God. You are awesome in this place, Abba Father. You are worthy of my praise. To you my life I raise. You are awesome in this place, mighty God. As I come into your presence, past the gates of praise, into your holy of holies, till we're standing face to face. I look upon the countenance, I see the fullness of your grace, and I can only bow down and say, mighty God, you are awesome in this place, Abba Father. You are worthy of our praise.
tia pela maoe le alie. E matau tia pela maoe amore tabai. E awina tua salomina polo ola ia sitia. E matau tia pela maoe le alie. Blessed be the Lord God Almighty. Ia wha ne ina le suafa o lo tātou wali le nei tai ao. Tātou whalongolongo le whamalosi le vi inga le nei tai ao. O lo sa ili le atua i le pes. O lo sa ili le atua pe moni. Pe whamaoni. Ao si o tātou lima le nei tai ao. O lo tātou tāpuai. Au tātou walanga foi le nei tai ao. O lo alanga le marumalo le tsua. Glory to your wonderful name, Lord. Blessed be your wonderful name. Yes. Fatanga lo wanganga o tātou loto. Se o tātou tāpuai le tsua. E le me whaino tātou tāpua ia pe a le whatanga le nganga o le tua yo tātou loto. Your spirit and our spirit must be open to the Spirit of the Lord this morning. So we worship Him in spirit and the truth. Yes. Hallelujah. Tachono lo ya ile nganga le tsua ya tacho le chayao. Maybe you come this morning. Oh yes, me fangita ila ai but this morning fama oni le tsua tacho au atacho langa tacho sio tacho lima. E fa fonga le nganga le tsua le vinga. Yes, so makoso toria makasite. Yes. Mai na te tūle pesa fau yo tātou ngutu. Mea whai na te au mai e tātou mai le lua. Mai le mea palpala. Whatua tātou mai lungo le papa. Yes, there's a new song in our mouth this morning. We sing it to the Lord. We praise. We honor you, Lord. Glory, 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 glory. Imama soro makishitia. Yes. Tele te fatalia la ngono lo le nganga le tso taula i la ai. Tapua ile nei tai au si o tato lima ma ki atu. Glory, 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 glory.
Mama Siria Makoso Chochoria Makoso. Blessed be the Lord God Almighty, who was and is to come. Blessed be the Lord God Almighty, who reigns forevermore. Father in heaven, how we love you. We lift your name in all the earth. May your kingdom be established in our praises, as your people declare your mighty word. Father in heaven, Father in heaven, how we love you. We lift your name. We lift your name in all the earth. May your kingdom be established in our praises, as your people declare your mighty works. Blessed be the Lord God Almighty, who was and is to come. Blessed be the Lord God Almighty, who reigns forevermore. yes, sapo iya joy. Macho che alalanga yogi ingele le chayao. Lo masacho makasacho. Mas Mama Sora, Mama Sechita. Glory, glory, glory. Praise, praise, praise. Mama blessed be the Lord. Blessed be the Lord God Almighty, who was and is to come. Blessed be the Lord God Almighty, who reigns forevermore. Who reigns forevermore. Who reigns forevermore. Yes. Olo soy fuoi fa babau. He reigns forever. Macho che fa manu ya joy. Glory is your wonderful name, Lord. Hallelujah. Glory, glory, glory to your name. Praise your wonderful name. Glory, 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 glory. Hallelujah. Praise, worship,
soifua oe whababau. Every nation, every people have come and worshiped the mighty God. Oh no, mai e tapuai e bala au le suafa lea. Le suafa ua whaasili sili in the name of Jesus. Hallelujah! Hallelujah! Glory, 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 glory. Hallelujah! Yes! Mama masara makoso tora makisha. Glory, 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 glory. Hallelujah! Glory, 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 glory. Hallelujah. Yes. Tātou te tāpua I le taia o male mauti noa. We have God in us, the Spirit of the Lord. We honor and we praise. You are holy. Praise your honor. Yes, Makosotora Mama. Feel o mamalu. Feel oil le chaya. Au mato tapua iato. Mai o mato wanganga le chaya o tapua iai. Le tele iato. Oh, yes,
Hallelujah. From our hearts this morning. Judah, we worship you. Lion of Judah, we worship you. Lion of Judah, Lamb of God, we worship. Precious Lamb yes. of God, we worship you. we worship you. Precious Lamb of God, King of Kings, we praise, we honor you this morning. King of all kings, we worship you. Worship you. King of all kings, King of all kings, you are. Shala tulava no shala lo loto ile tuale nei taiao. Mai bala awa tua oile upole bi inga watu yo tatu. Usula bese ile tuale nei taiao ile nei. Ia. Oh, so. Mama Syria Makoso. Oh, remember Makoso. Grace, we worship, we bow down before you. Glory, glory. Ala mama sia makoso. Yes. Yes. Langa le pinga le pesse, te pesse inga le taya le nei, o le pinga. Mato te langi pesse ya joy. Mato te famanu ya joy. Momo so poso chora makasha mama. Praise, glory, glory. Mama, Syria, Makoso, Sotoria, mama. Hey, show the market, Oro makasha. Praise. See ya to tato li mai lecho. Mai fayachi mamana oe, pa ia oe, mamana oe. Amene.
tata. Fafia ile tupu ile naitaya. Ole siyo tata ubini. Ole tata walanga the King of Kings. It's the ghost shota. Mama, oh, mama, singing. Thank you, Jesus. Hallelujah. Praise your wonderful name. Yes, Lord. We honor, we praise, and we honor your name. Yes, Lord. You're worthy to be praised. Yes, Lord. You are worthy. Yes, you're worthy to be praised. Yes, Lord. Glory, Mama Sotora, Mama. You are worthy to be praised. For you to live in England, if I've child to an praise your name. You are Alpha and Omega.
Hallelujah. Mato te whawheiloa I lo fio le menei. Mato te whawhitai le amanoa ua. Mato te tū I au luma. A tai le amanoa mato te langona ina ai le ngā luenga lo nganga pa ia. Mato te avatu ai le vi inga o le taulanga o le whawhitai. We acknowledge your presence, Lord Jesus. What a privilege we have as we worship the King of Kings and the Lord of Lords. What an opportunity, Lord Jesus. Father, we thank you. Oi e matou, wa e manatu mai ai. Wa e umai ai le poto ma le loto. Matou te fili fili o matou loto le lei le taulanga e vatu ia te oi. Tailo iai mai matou. Vatu le taulanga o le pati pati o matou lima. Hallelujah. E manau miel te talo. Ona si leo lo au. If you need prayer, I want you to raise up your hand. Ai foi se manao onga o e fia te talo ai si lo au. Au si lo au. Alo loto te talo atu I le atua. Ma e whawhetai. Iei Lord tangata whatua tua e lona ngutu. Le afionga le atua e tautala ai me alofa. Le whamalolonga o tangata o le whatua tua o le upu e le ngutu. Father, we speak your promise in the name of Jesus. We speak your healing, Lord Jesus. After man ni tayo. Leise me whaingatai te oi. Nothing is impossible with you, Lord Jesus. Elo whamalo longa, leo matutua, matou umalava e o ya matou whana. Lau e kale sia, o ai foi o mafuta mai matou I lea tunuu, ma lea tunuu. Matou tautala ina lau whamalo longa I o matou ngutu. I le whatua tua I o matou loto. Tai mo me alofa. We love you, Lord Jesus. Matu leo lau whawhitai le atua no lau te talo le nana whai. Hallelujah. Whamanuia lau tua oi. It's part of your prayer. Bless someone next to you. It's part of your prayer. Ba yo te wea lalai lalo te le whamanuia atu le stanga tau le vaenga lau talo le nei taeo. Feilo ia tu le taeo le suafa Isu Keriso le tātou wali. Le lei le atua. Amen. Whavavau lava lona alofa.
Ia ua e malei fua mai whanunga le lei o le nei tae au po le nei aso. Ia ia le li tutusa le le ia ta ua. Maua fo i leo la fo o le nei tae au. Amazing. Le lei le atua. Ia le afu i se mea e whaalave lave i le loto ma le mawhau fau. Just forget it. Tango e tapili ese. Oi o le tangata o le atua. Ia o na su ele o lau tusi le mātai o sifuru matas. Ia la usu le pese lau fai pese. Ia usu la. Holo tatalo ia wina mai lo anganga baia hello ne anganga bai mai mawai lo fa ola tanga se mea whaingata ole ola le nei o langa ta fia mafuta bea ma oe I le ola e whawawau So molo nei ola tele taimi o whaingata o te tau ma whai bea o le umi o lo nei ola te pori mau I lo alofa malosi mai lo nei anganga so mai levasa le ali e au no ama oe o behale ai o so mautino o laule tangi atu Talia maiolo nei manao Ia vea uo se sulu Ia fai alo fina ngalo Ole au whamalosi Tau ole nei olanga Sofia mafuta bea ma oe Ia so molo nei ola Tele taimi o whaingata
tai lava u fai pese. Mo lau tu sile. Ioane matai o lona utau pus full maltas. Ya tatou fai tau mai ale. Mo mua e o full maleiva. Full maleiva. Tai o futasi. Fai mua e o ile full maleiva. Dat fai tau, ia. Wa uma o na polo a i Yesu i o na so'o e toa sfulu ma le toa lua. O na maliu e se ai lea o ia i lea mea. Ia o atu matala i atu i o latu. Ai, ua langona i Ioane i le fale pui pui. O e ea le maliu mai pe mātou te whaatali setas. Na tali atu leo Yesu o whape atu ia te ila ua. Nā o atu ia o lua whailo atu ia Ioane o mea na o lua whaalongo iai. Ma vai iai. O pula tawasu. Ma ua sava vali pili. O whaamamaina le pela uma wa longo i tuli. O whaatuina o e nauti. Ma ua fola ina fo i le tala le lei i e mātativa. Manu ia fo i se tasi e le tausuai i a tau. Wala o no o ane lea o launga Yesu i le motu. O le ue ua luluina i le mta. Pena utou o lava mata i ni a. O le tangata ea ua ofu i ofu malu. Fauta o i maota o tupu i lātou. A o le a ea na utou o atu e mata ia. O le perofeta ea, e moni, o te vai atu ia te utou. E sili lava ia i le perofeta. Wa o ia lea fauta. O te au ina atu la usavali i o luma. O le na te ua lo wala i o luma. E moni, ia te utou. E le tu mai i e na wha nau i fine se ia Ioane le Baptist. A o le au pito i titi le malo le langi. E sili lea i a te ia. Nā fua mai o na po Ioane le Baptisto. Wo o inei o na po. O tau whaua ai le malo le langi. O loo ua vea wha malo si fo i e la tau o tau whao. A wā ua vavalo mai le au profeta uma ma le tū la fono. Wo o lava i a Ioane. A fai fo i tau te loto ina i Italia. O e lia lava lea na tuu e sau. O le ua iai talinga e whaalongo ai. Nā whaalongo mai o ia. O te whaatu saina i ni ana nei tūpulanga. Wa wala au ia lātou au mea. Wa whape atu. Wa mātou whaali atu ia te outou. Ai tau te lei saa mai. Na mātou tangi au e ia te outou. Ai tau te lei tai whai tangi tu i mai. A wana sau Ioane. Ele ai. Ele inu fo. O na lātou whai ane ai lea. Wa ia te ia le te moni. Sau lea tali o le tangata. Wa ai o ia mainu. O na lātou whai ane ai lea. Whauta o le tangata ai tele ma le unu waina. O le woa te lona mai ang sala. Ai taua mia tonuina le poto. E ana tama.
o te talanoi lo finangalo ile taua mio tonuina o le poto e ana tama pe taua mio tonuina le poto iana ngā luenga. The justifications of God's wisdom through its work, its deeds. Ua ia tātou I loa I le kalesia e iai tamale malo le atua. Pe iai tangata ngā lulue o le malo le atua. If not, ale ai, e le tau whaua le malo. O lau tatalo ia whalongo le LEM. Leanga e le whai mai le atua e alu ese. Ai le loa e le tangata le taimi alu ese ai le atua. Leanga o whata I ta inga tātou te iloa I le malosi ma tautia o samasoni na te le I loa le taimi na alu ese ai le atua. La e no foa saulo I le no foa li I o Isara elu na te le I loa wa alu ese le atua. It's a challenge for me too. O le lui tau moa. O te fia whamatala fo I la ia te oi. Me tu uina e le anganga o le atua. Ia o ai le kalesia. Tua tele tangata Samoa o lo o lātou mai moa ina por kalame le maola. But be wise, LEM. Leanga o le poto le atua. E taua mi o tonuina I ana ngā luenga. O le mata upa sa fulu. Ua wala au so o Yesu. Ona fai mai leo Yesu I ona so. Ho. Ta lai ua lata mai le malo le atua. So he chose his disciples, he sent his disciples and tell them, the kingdom of God is near. Fai mai leo Yesu. Tau te whetaui mati ngā.
Ai vai mai Yesu. Au tau te mana o tupe. Au tau te fia fai. Vi inga. Au tau te fia tama mamafa. Because you're going to face hard times. Tau te whaasanga i le metinga. Lea lau ole. Leo so. Ia te whai taua ia te lea tala I lalo ni tau pas fulu ai. Ia ia me manuia nai ai e tau ai lo. Lo iloa. Ona. O le taua ia o lo tātou I loa le malo le atua. I lo tātou iai le malo le atua. Because we have to know the kingdom, for we are in the kingdom. If I pay enough for ilo tato we loa ya Yesu. Ole ai le tamatane malosi le missions po le theme le tala noa I le weekend le nei. Ole unity. But the unity is not the gathering. The unity when you know Christians, when you know Christ and be in Christ. Awafoi. E salo whaamatala ina o le mea e te iloa ai ke le o iai tonu. Ma le mea te iloa a lai ke iai. Langa e iai le tangata. Na tuku e sau. Pena vai atu. Lea ua maua soo. Lea ua whaalau mai e tustusi e Ioane I ngō soo. Lea ua tau ia e Yesu le lato me fai. Pa mai, aua tok te o mamao. Aua tok te o inu ese. O atu I nale a inga le ilo loa nale o Israel. Tala le fai soo. Ai vai mai, tok te o e tau iai. Ua lata mai le malo. O le atua. Ai sau le tangata na awina mai. Sau tau Yesu. Not the kingdom. But the king. Fai mai le tala Yesu yona so. O te avatu ya tau le pule. Fa malolo mai. Tuni te moni. Ale ko message la. Is the kingdom of God. Le ala uo. Ai len tamaitul malo. But the mission is to reach out and tell that the kingdom is near. Langal mele alaina. Se sengan wen. Le ala uo le uso. Ai o ane I le mata upu se fulu maratas. Wa esele mele la ufa matala.
Fa mai wa umona polo a Yesu yo so. Ona olo leo le tala il tu singa Yohane. El tangata o Yohane le papatiso. Fai mai le tala le tu spa ia. O le mta mua le tu sio Yohane. Le fai mai. Ele i va a Yohane o fa malolo Yesu se mai. Ele i va a Yohane o tulia Yesu se temoni. Ele i va a Yohane o fai Yesu se mamenga. But when John saw Jesus, he said, the Lamb of God that will take away the sins of this world. Nangaya vatule mai. E tuli le sala. Ora mai. Ora wingol tala. E fai ngofia ku kulingol kemo. E fai ngofia ku le kulingol mai. E fai ngofia ku o umalava me. Ngai lor kulingol le sala. So even though elei va ai Yohane ya Yesu fa malolo le mai. Ai ava ai Yohane ya Yesu vai mai. Seloa ya Yesu me au. Ola wingol tala. Ele tau va ai Yohane pe tuli se te moni pe fa malolo te mai. Fai mai Yohane na uva ai o fia ifo. Le lupe. Le fai longa o le anganga pa ia. Nanga lua le ta o fia Yohane. When he saw Jesus, he saw the sign of God's power. When he saw Jesus, he saw that Jesus can take away the sins of the world. Fai mai lo le tala le a Yesu. A fai tau te talia. O e lia la nganga kua sau. O la wingol tala. E tolu tangata. O le na tuu e sau. O le nga sau. Ma le fao popo i le nga sau. Po o le na tuu e sau. O le nga sau. Ma le e sili atu i lo le nga sau. Hallelujah. Te le vave mai lau savali il fao tanga. Ngai te le malama i launga lau fifeau. Ngol taimile nei. Ia makua kuku alem tangata o le malo le atua. Hallelujah. Nanga sa fai fasili le. Ana po. Il melo le human rights. Po le afaling ol mea. Sa ol tangata. Po le ayat sa ol tangata. Ele se me fa pena i lot. Mena lo male pele pe malo. The human rights. Ole lot. Muli a Yesu amor sa taulo. Fai mai aua e te usitai oe ia te oe.
ai amole. Sa tau. Ile o fai mai la tātou te muli ai su tau te polonga ai mea Iesu. Al tātou muli ai Iesu e whasa o loto ai tātou le whapolonga i o tātou amanatu. I o tātou asao. Aleluia. Mea nau ma vai ai loto. Te tele manato tangata. Au le loto aia. Once you unite with Jesus, wow. Hallelujah. Fai mai leo le tala Yesu I tangata. O le ala tau wa ai ia Ioane. Se la au fo I lea e a angi man matangi al whapea. Pena o tau wa ai ia Ioane o tangata ofu maa nei ai oile. Pena tau wa ai o se perfecta. But my Yesu, he is more than a prophet. E whai mai. Ai o le tangata I iti le malo le ato. E sili. Ia Ioane. Mana tua. Na tuu e sau e lia. Lona winga ai wa leva na fia sau e lia. Ana o oe foi o e lia po o au e lia. La li le mea lau le alua. Hallelujah. Ai na pasi ane Yesu. Ai fai o ane ilona au soo. Fauta o le tamai mamoe. Behold means koe vai ai. Ava belet sa vali fa apea titi fa apea. Fatula. Behold lo nga kule lei. Ke oi va ai le lei. Va ai le lei o mata I mela. That's what behold means. So e to a tele tangata na la tau wa ai a Yesu. Langa foi. E se ale sau a Ioane. Sau Ioane le ai. E le inu. Nono inga e tangata ana pongi vanale. Ana pongi nei. Ana pongi la nei. Ana pongi tae. Ana pongi. Ai sau Yesu. In o ana ai mahinu I le fale o tangata anga sala. It's a very, very different thing. Mena e whainga ka tele kali ai e iutai ai Yesu. Because Jesus is always with the whawhinge anga sala. Tangata anga sala. Awavoi. E o vai ate oe. E te vai atu oe I tangata anga sala. Momo ke musu kari ai. Nonga lua te whaitaua mara vai ngara e watu. Ka ingo ingoe. A whapela la lua tua I mase whaife au.
E fai matua matala ole. Fai fe au. O fe pula iai. Pole ala. Le tio sau yan. No winga na sau eri. Ya kai. Haleluya. Mena na layona. Fai atule. Ina o la so Yesu ta la ai. Ai o mai mai. Ole ka ngakali. Ana tele au mai ale amano ya matou. Matou te fai atule langi le afi koange. Fa pe on fai Elia. Longo winga nga sau Elia. E susungu uma mala o ngasala le. But John the Baptist, he saw Jesus on a very, very different scene. Hallelujah. Olai ba aya tu tangata, mena le na fale tala le Yesu. Pamai o tu pulanga nei. Ele ilo polea. Ata tu pesele siva. Aya tangia tu ele fa no. Ele malama. E fa manu po ia yo fanga I met tupu I le lalolangi. Langa I le ilo fia I met tauna fia. E le ilo fa angoa I le me kaunga fa angoa. E aka I le me malea. E fa angoa I me le. Hallelujah. Nungu taule a fai nei ai tema. E tali e le me mali. Ai le o ma ave se mea. Au ngai o la tuanga. O I fo ila ma le drama team. Mo ko fai mai ya me mali. O fo ila ngo ie. Tanga tupulanga ni. E ata il messe. E fia me valea. Hallelujah. Wamana yala yatea. Lela wai le fale pui on it. Yohane didn't see Jesus do a miracle. Lela wai le fale pui on it. Pa wale mele no for ma Yohane. O le timing ama ai ya Yesu. How come? O le tangata wo fina ngalo le atua a wina mai. E sau ngā le va ai ya. Amelo le fale pui. Al fale pui al nana. Fasioti ai. What a short term. Tangata na wina mai. Io mana o fi fa po so vala wi. Mena leina. Yo to foi le fa ngalu. Tinga na ave wil tia la feoti a fi mana o mai yo woki ya o ngalu ya. Ali lo fa la mela la. Ama maso ka fa vale. Ave kuro la o ki fi au ngai leli.
A lea na o lana va ai ai. A velo, whapea. A se angelu fo e ka angele ulo. Au mai o ane whafo. O lea nga va ai I lea li I tawa I ma moe na tames esian sala lalang. That's why human rights are evil. I want to whaini manatu o tangata. Ele fe kawiri tangaka au mai. How come mo vavenga abel fal pui pui. Fasiokia ya inga fal pui pui. Ai fai mele tala. Tu singa le amata yo mamai. O le taimi o yoane. Tau whao o le malo le atu. O isi mea. Ele o se mea, ele o ngi me le lei, au le lei o kangaka fo ia lau ke, laka o mea. Le whaasala lau a whaangale. Lake advertising. Sita mai taimi anga ba ai ai, Yohane ya Yesu. A o le whaasala lau o le malo le atua. I le va ai ya Yohane ya Yesu. A kau whao ai e tangata le. Malo. E lai titir kaiminga nga ba ai ai. A o lana tau. Are selling all the product, man. Hallelujah. I see we faile lo. E see o mainka. Fasili what's wrong? Mga ya vai pese. Mga ya meu. Mga frasa. Ar fasili le. O le arka ko selling all the product. O le ana tatou whaasila sila ina I tangata o le malo lea. Mea nai te whatu. E o, ko tiki a I whasa whapatenga tā moe. O, umai. Whaingo malo lalang. Tau lolo. Kau whao. Kau whao. Kau whao whea. Malo lalang. Leo saur tangata. La wole au soe. E ka la il balu. Ai lo ta la kong au inga mai. A tangata leo sau au mai e le atua. Fai mai o tangata na te sau e teu le ala o le li. Ai sau. Stama I kaimia. O le mela o ta ua ilo loto. I've seen in a vision. Kusapela I keki lo kama I walau. Ai ale leio nga o whakau al product. Ale leio nga o advertisinga le malo le atua. Kau wau. Pero mena e la ino fat so me. Churches are full of hypocrites. Uma whaiaku ka whaonga. Uma whaiaku lea. Uma whaiaku. Ia kaulia lo. Ai uma ea. Pero mar kala nis whaithau inki e ka. You know, church. Umai. A puka puka pa e. A pa e puka. A puka puka pa e. O mai tangata. O aku o mai. O mai o aku. Ua lata mai le ali. Mga iar kala li. Ia ulang pole mai mai.
E o fast food 5 kausalang kaunga. Kuma Israel. Wa le loa lo langin mela ko. Al silia lea. Is the church enjoying the kingdom of God? Pa foi se ilonga e fa malolo mai fa to au. Se ilonga e mana o ni va venga fa to au. Se ilonga i se me mga oi fa ko au. Ai fai mai. O Ioane le papatiso. O le taimi o Ioane le papatiso. Tau whao. Whai mai. Ua maua fo i e. Tau whao. O le ngol tau lea. Ai fia moe. Moe. Paua ke lera mele au kau whao. Ai le fia loku. Aua. Langa te lera mele au kau whao. You are wasting your time. O tanga tau whao. O i pesa u ele ma ngai ale pese. Ele ale pese. Petiro kilo aku tanga taia. O lai whai lang telefoni. Aku fa. Sorry. You know, like, e alu ale lotu. E te toe a tangata tau whao. O le fesili la, are you a tangata tau whao? Or are you a tangata ta whao? Pifo i lea tau wha pele tangata ia o mai i le malo lea tua. Na o mai a lea whai mea maa lea i le malo lea tua. Alanga i lea ma whai na maulu sei si le malo lea. Se ilonga e te talia le lei le tupu o le malo. Na oso o e tau le malo, ai au wina mai e le atua tangata tau ar tupu. Langa le ma whai o ngā whai oe matangata o le malo. Pe a le o se tupu Yesu i a te oe. Hallelujah. Mea nai, ma nei a whaso si o whinga whina. Langa i eri tangata sau maratau langa. Nau na tango tua a mai, nau na tango tua a mai, nau na tango tua a mai. A o lea tua, e makua i fili lele. Te whai lele i lo loto. Are you going to worship God or not? Aua, whape e o le, lau te lalolangi. La tau te le lalolangi. La sa e le fale. Na whai lau te talo ana po. A e alane wa ta e lo uru tae au. Pe e na whaau uina oe ana po. A e ala e le tae au wa e le whalpui pui. Ia, na ta sau lolia. Ma fōlinga. Lea lawa e o mai. Wa tiro tu whaatara ta vale. E le iwalia o tala umutu. Aisha, wa muanga ka wha ai ngalo aile. Ola winga lau tala voi lea e sen maa nei o le mele. Awane i wha te ia tātou le wha. Mele nai e se le tau, o tangata o le malo, o tangata e mafuta i le tupu. I kami uma.
O le tangata e prepare lama ia e ame lo na loto i le tupu o longa ma fau mo le kupu o anga winga mo le kupu. Hallelujah. I le fa apea se i o mai le farsa. Hallelujah. Praise God, praise God, praise God, praise God. Praise God. Where he was so like, you know, like, te hallelujah, kwa kuka vale vale ku lalo no fola hallelujah. You like find lo matua. Te le kango lo praise God. Ya va malo matua. Anga va ya fulo ngi fo ya praise God. Ava ka making issue. Wale ko ale lo ka loko se. O ma wale longa po ai tu wai. Ya. Ana e sawa o telo o tala le pe telo. Fa mai na faia tato. Fa mai e peia o meo faita ulanga le tupu. A kingly priest. Langa foi. E iai faita ulanga. Ai le ulu le me sile o pa ia. E ngā kai le me pa ia. A le whainga le whai ai tātou. O tangata whaita ulanga le tupu. O tangata e tū i luma o le tupu. E wai mana tua fo ia tala tu spa ia. A ulu le me sile o pa ia tangata e le kaunga kua i o. E koto mai fafa. Hallelujah. Fe. Pe ana whaapea tātou. O le atua, o le whea ngai ngā tuai. Le kau ke whaapea ai, ngā ulu mai a sau ka whaal wharsa, ia koso aku whafo. E umange, mo koe o ngā whaal wharsa. E te watu o tāmo mo e tamaiti, e si mā kou ka māngale mo koso aku. Ngā mimi ka mai ngai whamai alo whai le ali. O tātou le wola i le alo whatu noa. Ai le whaapea i ki te atko sa. Me vore na, e whai vae ngā le whale o le atua. O le auta court, ngofo i aso o seti. E o mai lori me pa ia, o whai kaulanga. A o whai kaulanga sili e o me sili o pa ia, e ka i kasi i le kausanga. Wala tutun whamai. Ke o whawa le wanga loku la mako inga ia le koe laku, o le kou koe inga koso mai whafu. Ai ala na, hoti le whai taulanga. Ele isa aungi e alue ave taulanga. Ki ngāranga i loa lai eile mese se, ai alua. Uwa pesa o sole, wa ai atu tangata o le whenga fō, e ka alo ile. I'm telling you, Jesus is coming. Jesus is coming near. Wala ka mai le ali. Nei telo wa pemo to atuai tele. Ele leilo malama le tuspa ia. Ina ia e lo persole. O le fai so o yo mea ki nganga ulo ele o le leilo uloko a saua. Leva ai ai Yohane. Na va ai ai Yesu. Le no foi fal pui. A o fai o so o. Ina ua whaalongo Yohane. O wha malolo mai Yesu.
Whamalolo, wa whamama le pela Yesu, wa kele o le pela. Whailo i ane i ona so. O, whaia ia te ia. Whai mai le tala i ane. Whai mai le kala i ane. O tele i loa ia. Ainga over ai ia. Ma hui loa. Ngā te mawhaia o ngā ave ese le angasa. O lo mingo tala voi le, man kua voi a whamkara me e kau i ane ia Yesu urkina. Ar tala Ioane, uia o longa ki. Enga kere ilo. Ana whaalongo lo Ioane. Whai lo Ionga so. Ho, oe whai iai. Po o ia lea. E mako ki whaakandis. Pena vai atu. Lava ar taimi lea, si kama i taimi a lea ngā lue Ioane. Ha singa kama i taimi, si kama i piri okta lea ngā lue Ioane. Ai tau whau, mai sole, sole lea lau o malam. Oh, sole kua maa ngai a te lele maa lo. Oh, ma kua maa ngai a le maa lo le. O tangata, ele i papatiso e Ioane tangata uma. Nena, papatiso Ioane tangata sala. Au tangata whela to tofi loto i utaia. E te tūma, tali e iai. E lei loa e utaia. Tangata uma i e papatiso e Ioane. Le through i e le mission e Ioane. La tau te loa atua, i le maa lo le atua. Ma la tau mana na oi. Just baptize them i le vai. Nga le papakiso i le vai. E li whapenga papakiso whatu le Ioane. Loku mai kakou loku o e lega papakiso i. Nea ngā lengi whamai paulo. Kiri isau e papakiso seis. Ngā le si ai ngā leo. Au kiri isau e papakiso seis. Ai o le taimi le papatiso ai. Lea manoa la i titi lea. Masika mai au nganga lea. Ai ngā makua nau o i tangata. La tau te fia i loa le malo. La kou te mangao i le malo. O kau whao le malo. Kua makaonga vili mai a iongi. E whese loku ngangi. Whea kia iongi. E le ai. Ai a kalaku ngangi. E le ai fo. Ai a kalaku ngangi. E le whai ele vaveao. You know, people are hungry. It seems like people are hungry for the kingdom of God. Nanga taimili. Whapea, kuai mai kele Yesu. Kuai mai tele Yesu. Tuai mai tele Yesu. Mata lolo whapea. I think the second coming is gone. Pea walu. Pea wale ai. Le whai mai ai ai. Mea ngai maua tangata e le o iai. E ngofo whai whorkala ai. E ke le iai lo i le malu. E se alau kala e alu whai o. E ale malu. Ma e, se o me pepe lo ha. E fio mai a fe Yesu. Alo fai kaul kusia. A takta. Sinti le. Ia fai tau angelea, fai tau angelea, fai tau angelea.
Ai o fo ia sintiliva ia. E le o il malo fo. O le lotu la Yesu. E matua langa le tala lea. Sewali. Engel vengale, I learned something. Lo valawi. Apelia. Se fer fai unga Yesu tala lea. Na sau lea tali o tangata. Whama Yesu, ma o sau. Ale vai lea tangata. O te aitele. Longa tava, lai tau sami a Yesu. Mai, vai le ai. Vai le ai. Koe a ai aku. Inu, watu, oka, vai le inu. Vai le inu. Pia mai tau uma mea lea. Andi sifa. O yonge lale. Kau le ai. Kau le. Ata vai le ai. Male. Ai awale ai mai anga sala. Ua va ai ai. E la tau te lewa ai i ngā luenga le poto. Mai e taua mia tonuina le poto a le atua. E anatama sa. O anatama la, o mea fai ngā luenga la tau te faa matalaina le malo. Ia nau fai atu. E le kaulau ngai e yonga le malo. Ai a tautala Ioane i le keriso. Ma keu le ala o keriso i le tangata. Hallelujah. Da vai lea. O le pot, o le lelei o Ioane. Na te whaamakala inga Yesu, inga ia mana o ai tangata ia Yesu. Langa o le vaai a tangata. E le o le lei le la tau vaai ia Yesu. A o le whaamatalanga a le tangata. Nganga vaai ia Yesu. Mai, o le alo whaafika uli ave ese. Po le alo ki ngai ave ese. Po le alo se ave ese. E vai a Yesu, ai fai mai o le tamai ma moi. Fai mai o ia ngā te ave ese. E fai ia mau se ave ese ai lo se. Nga ringa manga ia tau langa le lile. La ku le leia piki mai le mangu e silionga. Fai elan tau langa ile. E fia mai ai le atua. E ate o. Amen. Buan man la ia iole me. Foi le olo ulo e se senga o farsa. Farsa e te nofo e whanangotua. Na fatu, na met fia moi. Oh, halu volo black sanga pose. Ai lete te fia moi. E na sau e whaasanga ia Yesu. O whala velave, o lai fia whaasanga ia Yesu. Ai le maasangi ia Yesu. E se langa vaai. A o le mea le mana o Yesu. E ke saua ia keia. Inga ia fai oe matangata o le malo. Leanga o Ioane le papatiso. Ai fai mai. E sili atu ai le tangata o le malo. A tangata i titi au le malo. Po o le tangata whakauwaa o le malo. Veang ngofong i le malo. Whapel malo le nofo uma i le malo. Wal malo. Tangata i titi au le malo. Tangata whalai no whal pito i tua. Tui apa ua ti whafo. Lai no whal pito i tua. Lai no whal whai to au le malo.
La no fo le fai to titi afa mai Yesu e sili atu ai tangata na. Ia ha Yohane. O longa winga e pao aku le me fai ngā luenga nga. O Yohane le baptisa. Ngā lau whapea sori. Se he pe a tangata o le maa lor tatu lotu. E sili apu ia Yohane. O na leu. Ma nai ala whalongo le launga le whewhea uleana po. Midia mana po. Mai ese le ma nai ai. Ai la ngona e tangata le manongi o le lotu pe o le Kentucky. Ai ui atu nei tawhatafa o Kentucky. Ai ui nei ai saulo na manongi wale le te fia ai. Ai te whalokulo whaua pe wahalu whafo whana feel like. Alau wha meka nei furongi whao. Le manongi o le mea. Fe pe atu atu le lotu a. Alai te ai o pasi e amu ia. E ka fia lo ua. O sa sala ti le tentati a lotu. Le wala ua tatou oi o tatou a inga whapea. Amu ia se a inga. E sa sala i le manongi o le malo le atua. Ua le wala atu umaloa whatatalo tatou tu ua loa. Tatou olo lea ma le manongi lea. Le manongi. Ua e iloa atu. Le ali. Lea ua e halu. Ma le ali. Ia ona sasala ne lole o le manongi. O le ali. E te vaai atu lau whanau oka. Peni mata o. E nei o le malo le atua. Te vaai atu e o a o fai mai le kuka. E pe o mea sili. Fai mea le lei. The kids, they honor their parents. Because that's the kingdom of God. Honor God and honor your parents. Nga tafu lea. E alanga usika ilo kamalanga le familia kua. Alanga le mele iaie. Pe eva aia tua. E o ono le whainga ole. Ole alofa le tamama tina. Are you free to honor your parents, young people? Husband, are you free to love your wife? Sis, are you free to love your spouse? Awalanga manongi le mea. Langa na e o mai lotu lota miti vai. Mom, why are you looking so sad? Wala ngona ta miti le manongi. Fai mai fio tātou o le whanau o le atua. Hai matua e se au lua manongi. E fai lua tofi le tātou lotu. Oka oka. Ta te mai o lua manongi. Hai sea, le me i te iwa olo le toa lua. Avelisi. E kia ilisi. Langa e le fai se tonu o le a inga i le melna. Langa o le tali tonunga ia. E le sau Yesu le lalolangi. E sau whakari mai le. E waku le. Whako au mai e lolo Yesu malanga e kane tia. Wangai wa e se sau kari kongunga. A olo tali tonunga. O lale pele ia te olo uakari. A le sa ungi haru.
ke i sau ule ai. O la le pele ia te au lau whanau whaalenga. On that day, we divided. Tau kari e. E ar tau tau te ke ai. But I don't want to force you to come. I want you to enjoy coming to the kingdom of God. Hallelujah. The anointing is here, but shallow fear moe. Okay, if I follow for a po, the me over Kokoma Walunga Keto oil Lukama, Nanga Kakuli moe fa penga. I want you to see Jesus. He can easily take away what is difficult for you. Isaiah, etaua mioton wina le poto le nao le atua. Langa me whainga luenga nga oe. Ilana ngā luenga nga oe. Langa ngā luenga oa. Ia o wha matala ina le maa lo le atua. I le tupu leo ke wa ai aku i ai. Langa a over ai ia Yesu. Ai mailo uloto sole. Nga o ia nga ke mawhaia o ngā besi. Ine ngā lang sala. Ai sau o ta mai mamo. E sau malo na toto. Nga ke mawhaia o ngā besi le mawhatianga leo lo uloko. Nga te mawhaia o ngā ave ese le whaale kongu leo umawhauwhaunga. O ulangona. Nga ke mawhaia o ngā ave ese. Ele olo uwa ai lo kofi. Olo uwa ai ia Yesu. Olo uwa ai le ia Yesu. E moua kua i o ulangona leanga. Whaatangata. Nga ke ave ese. Ia leali. Praise the Lord. Hei, wa ai loa lea. Na, ole me whainga, oe le me whainga luenga. E te iloa le leia le fia ke fia ai. E ke iloa le leia le pese ke siva ai. E ke iloa fo i le pese e te rangonga i lo wha maua lalo i leto. O e se. Amen. Hallelujah. Aluinga o tala. I le tau, o le me whainga luenga lea, e wha mao nia le me whainga luenga lea. Ia te oe, le me whainga luenga lea lea tu. E wha mao nia ia te oe, le mea i te fia ai. Ma le kaimi te wha ngoa ngoa ai. The moment that you quiet, and the moment that you're happy, and praise God. Awa fwele lotu. Ola si vai kai uma. E ho olo kai me fa mau mau e luma o le atua. Pa pele i loa kangaka. Me vanga kafe le afu, sela le faingo le vi inga. Ngofo le lalo, praise God. Ia leli. Ke siano, e sal me fai le me pa ia. E sal me fai le me sili. O pa ia. Hallelujah. Me voila. E ei la unga malo. E foi la unga. Vai.
E ei pese haru le akoa. E ei pese kako te ngofo ai. O tatou lotu e whaale e le masangi kere kako loko me voi leo ro laua. Praise God. Come on, Pastor. Pau tala tō laua isi loko Pentecost. Uva kon makou loko. E le i loange o lakou leo. Ai lo pe a whaliwala au. O ngā i lo ai. Tangata whaalongo. Lakou kei lo pe a whaliwala au. Fatule ai loko makolo. Whapea o la mwen makolo. Ai le ai. Nanga to tele o mātou. Nau mai mainline churches whangali. Nenga mo kere mātangi eile. Le pisa e whawhilau. Ai au o whaliwala au. E lo le i a tangata. Lako ke la ngonga inga. Ai sea, what they see. Wa ula leo te tūlu mai. O malama lama le koa kele o tako uroko. Te wha ai aku e leise se fia moe e makua ai. O te wha ai atua i o lato loto. Oh, can I have Jesus? Can I have Jesus? Can I know Jesus like you know? Awana le whai atua i o ane leo so. Homa leo so. Lea ia ma fau leo so. La leo i ane le lo kai ole. But they take it, that's their time. E nei koe wa ai ai o ane. Hewa wa ai lola ua ia la ua. Ho lo whai a Yesu. Mako whakarises. Is it you or we wait for someone else? Whai mai. O e tau ia i o ane. Ia lea li. E te wa ai atu. E kei lo atu le ngā lue o le atua i o. E sau e prove le mea whai ngā luenga. Langa e kaua mio konguinga le poto le kua i langa mea whai ngā luenga. Mea lenga. E le give up an mea whai ngā luenga. E le whaavai vai le mea whai ngā luenga. Langa o le ngā luenga lea. O oe o le ngā luenga. A o oe e ilo ai le poto le atua. Ia ke oe le ngā luenga le atua. Ai sea, langa e sale wa ai ala langi le atua. E whai ala ko comparison i ko kongo le loku. O mai e maa ngai aku loku lale loku lea. E maa ngai aku me lea ili me lale. E le orto a tele o lotu por kola i tite o loku. But how the loku see Jesus. And Jesus will make them the deeds of the wisdom of God. Whai la kou mga luenga. Po le mea whai ngā luenga. I le poto le atu. Tako olo whai tako wai. O ka whai le poto. A whai taua mio tonuina le poto le atua ia te oi. You can take that wisdom to your family. Run na ilo wai. I le poko. Ngai le maa ngai kele o kupe. Ai le kongi ai kalafu. E le maa ngai kele o kupe. A so o whao ngā se se. Pei fōlinga i le se poto. Au tātou o le me whainga luenga. E ilo ai le poto le atua. E taua mea tonuina la le poto le atua. I langa me whainga luenga. O langa me whainga luenga. I linga o whaife au. I linga o elda. I linga o tia kono. No. Nenga linga whai tātou.
o si taulanga le tupu, o si kaulanga uma, o whai au le kaulanga. Once you receive Christ, once you accept Jesus, you are allowed to be in the presence of God. A whaila ke le ka lia Yesu, e sa oe, malamalu o le atu. E le whaia fo ila oe, ma me whai ngā luenga o le poto o le atu. E ke alaku fo i whaile mea, o le makua wha le kongunga o le mea te whai. O ina, e alainga pei tako ke doubt, tako ke masalo-salo, i le malo o le atu. Hallelujah. Tu lo au lo fatfata pea. Tu lo lo lima i lo fatfata. Mai fai Yesu ke riso. Haftai te lo fai te. Yesu ke riso. E ta ua mia ton wina lo poto. Mo au le mea fai ngalue. Ina ia o loa ola i lo poto. Ina o loa whaafetai lo poto. Ia whaiat mea, ia o maua i lo poto. O lo tamau a inga i lo poto. O la whanau i lo poto. O umatua i lo poto. Whaafetai Yesu. E taua mio ton wina lo poto. O launga luenga lea o au lea. Si ilo lima i lea tua mai whaafetai lea. A whai na tu ua sau e lia a ua au mai oan. Hale ua e iloa ia Ioane na sina taimia a hena va ai Ioane ia Yesu ma tau whao ai e tangata le malo Yesu. Ma lama lo tangata le tioa a au mai Ioane. Langor tangata na te iloa wha matala ia tato le tupu o le malo. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. El tipi le ulu o Ioan. Makuala valanga ngalue. E tau whao ai e tangata le malo lea. Ha mai le tala Yesu. Na utou waa ia e pe ia se. Se la aulena. It's like a waving reed. Me la foi pe o fe angi mal matangi al vapea. Al vapea. Po o stangata e nofo il fale o le au milionea. Ava mai Yesu. Ele ai. O le tangata le. O le mea whai ngā luenga. E wha maonia. Le poto le atu. Jesus, Jesus. Lift up your hands to Jesus. Jesus, there's just something about that name. Master, Savior. Savior,
Jesus, Jesus, let all heaven and earth proclaim. Kings and kingdoms shall all pass away, but there's something about that name. Kings and kingdoms shall all Tatou tūrai watas. but there's something about that name. Tupu. Tupu mamalu. Kings and kingdoms shall all pass away, but there's something about that name. Sing it. Kings and kingdoms. Kings and kingdoms shall all pass away, but there's something about that name. Taimilea. Whamasani mata o tatou wanganga I loa atu Yesu. Ina ia tatou whamatala ina Yesu. O le tupu o le malo. Ina ia nau tangata I le malo le atua ua lata mai. E uma lotu. E iai lei unga o le lotu e uma. Pe a ave tangata o le malo le atua. I le ngata e fiwa to sua se lotu. A ua matua lata mai a nganga tau whasase. When the time of the church is finished, deceiving spirits will come. False prophets will gather the leftover. Tangata totoe ele takaunga o I le langi. O lona winga, e le tu umama ina e anganga le anga tangata e le o I le langi. So it's about time for us. Tātou te tau whao le malo le atua. Ngau le malo le atua. A ma whainga e whaia oi a te oi. Maka e iloa le malo lo ua tua ia te au le mea lau te ia. Can people see the kingdom of God through me? Ila ua ai ia Yesu. La ua ai ia Yesu. After ele se me whainga ka o la ua ai ia Yesu. Because the more you know the King of the King, the more you enjoy the King. The more you know the presence of the King, langa ele I loa ele isi tangata le kaimingalu ese ai le tupu le atua la me mika ele loa le ai le atua la fa pea ia o tangata o le atua ele loa le ai le atua
Langa leo ngā luenga. Ahele leila ua ai e tua whao ngā oe o ngā luenga. Ei no ai le malo le tua. E wha mao ni ai le pato. Nana whai ai oe o le ngā luenga. Ei no ai le malo le tua. Patu leo lau vi inga i le tua. A vai oe le nā leo tala noa tui ai. Those who are watching, a vai oe le nā leo tala noa tui ai. Aftai le tua. Nau te wha maoni le lua mafutanga mai Yesu. We are not perfect. Wha maongi. Lale wa lokal wha pui alanga le leilanga mai. Nele nana te teu ailo le ala o le atua I tangata. Semai. Te loa le mea manaia o le vaai al tangata o ia wa au mai e te vaai ai ia Yesu o le teu wala na ave ia Ioan wa au mai ia te oe ma ta te teu wina ai ala o tangata mo le malo le atu te lo oe
e o ai lau whanau, e a vatua i le atua, le wha mao ninga o le poto, i a te oela na mea whai ngā luenga. E te teu ai lau whanau i a fia i le ali. E te teu ai lo a inga, mō le atu. Haftai tama, haftai lo whetalai mo i mātou. Aua nei to i lalo o mātou la ngona i me ba ai o mātou mata i le lalo la. Ai tupu lo mātou fia. Langa ua e tu sia i laua fionga pa ia. E sili atu ai le tangata. Whaatau vaa o le malo le atua. I lo le Ioane le papatiso na e au maia. Ina ia mātou fia i lo malo. Avtai tama. Avtai te whaonga ina o mātou tangata. E taua mio tonu ina ai lo poto. Pe a mātou tautala. Pe a mātou ngalulue. A whai o mātou ainga. A whai a mātou whanau, a whai a mātou le loto. Make us the deeds of your wisdom. Whai mātou, ma me whai ngā luenga o lou poto. Ina ia tau whao e o mātou a inga, ma mātou whanau, ma mātou wō. Lou mālo whao. Fo ia tu lo vi inga, tu ina tu lau ka le si e o mau manu. Yo mātou lunga lo manuia le atua le tama. Le alof tu no Yesu Christ. Mafutanga malo nganga pa ia nei o i whavau lava. Tatu wala langa whaatasi ame. Mai le spati mo Yesu a e tula. Tatu wala mai lala. Ina tu whela tu